Ok. Attendez. Oh, j'entends plus rien. Bon, tant pis. Ok. Alors, j'avais pas trop d'idées. Je devais faire une vidéo, j'avais pas trop d'idées. Du coup, je fais une vidéo sur Duo 4. Parce que on est en train de refaire la livebox, ce qui fait qu'on a plus de connexion. Voilà. Du coup, on va tenter de gagner le plus de chats possible. Voilà, on va tenter d'avoir tous les chats. Tout cela que je pourrais adopter quand j'aurai Taco. Et tous ceux qui sont payants. Donc on va signer le jeu. Parti. Go. On va signer le jeu. C'est parti. Oh non, mes doigts se sont touchés, désolé, on a perdu. Mais on va pouvoir acheter un nouveau chat. Ça c'est cool. Ok, on va acheter un nouveau chat, on va acheter une Nala. Parfait. Donc on met Chiro Nala. Allez, voilà. Allez, on retourne sur Bel-Air. Du coup, oui, il y aura moins de vidéos parce que j'ai plus de temps pour l'instant là. Du coup, il y aura vachement moins de vidéos en ce moment vu que j'ai plus de temps. Donc déjà, je ne dis pas beaucoup. Mais je sais pas trop d'idées. Voilà. Du coup, en plus là, comme on a plus de cours, on va faire la livebox. Il y aura moins de vidéos. Désolé. Voilà. N'hésitez pas à regarder la vidéo, hein, bien sûr. Et je vous mettrai aussi en description la chaîne de mon cousin. Voilà. Mec, allez vous abonner à lui. Voilà. Mais d'abord, abonnez-vous à moi. Allez. Ah, je sais qu'on puisse pas aller débloquer. On va faire Dance Monkey. Allez, je sais. Du coup, on va faire un let's play sur ce jeu. De notre bah, toutes les nourritures, tous les chats et toutes les maps. Donc on va débloquer tous les nourritures, tous les chats, toutes les musiques et tous les maps. Okay. Donc on fera let's play. Voilà. Vous avez des astuces, regardez. Tac.
peut être bien. Moi, je pense qu'il doit pas y avoir grand chose. Mais bientôt, il y aura peut-être du Minecraft et du Fortnite. Je sais pas. Ça dépendra de si je continue ou pas. Je joue sur Switch. Ah, c'est relou ça. Désolé pour les bruits de micro parce que je suis sur un... Bon, on recommence. Allez, sorti. Go. Cette fois, je la gagne. Cette fois, je la gagne. On va l'écraser. Ok, c'est parti. Et d'ailleurs, de commentaires, je crois, parce que j'ai pas désactivé. Mais si vous savez comment désactiver, envoyez-moi un message à mon Discord. Pour moi, c'est à mon Discord. Voilà, je vais mettre en description. Que je n'arrive pas à les activer. Oh, je fais des bugs. Ah, comme je suis sur mon montée, c'est compliqué. Allez, on recommence. Ok, ça va. Donc aussi en sans connexion, le problème là c'est que du coup des trucs avec des chats, pas des trucs forcément intéressants, les vidéos. Mais j'essaierai de varier sur tous les jeux que j'ai, donc il y a du Bloons 4, du Neo 4 et du 4 Tennis. Voilà, vous voyez vraiment des trucs avec que des chats quoi. Et il y a d'autres jeux Nutrigger et des Cell Master aussi quand ça sera peut-être beaucoup plus intéressant. On fera l'expression sur les jeux. Voilà. Et on fera des extraits en short de temps en temps aussi. Oh, j'en ai marre. J'ai galère. Je galère. Allez. T'es sur internet là? Non. Essaye. Ok. Il faut que t'ailles. Ça t'a pas demandé de te connecter à.